Pojani saka bira, birani saka poja, kwrwi bigani bere se mokol nukya, khunju khwnaya, yakung maya, kok sawi maya. Obo hai belaino khairokmasingcha khungsa Tiprasa nukhung salbrum langmani chobao lemprojak. Khungsa nukhungnino khorokbrwi borok jotonino mungsa mungsa sago kebengmung gwnang. Khungsa nukhungnino khorokbrwi borok jotonino mungsa mungsa sago kebengmung gwnang. Sai mokol yasa nukya, hik kok sawi maya, khunju khwnaya. Bwsa khoroknwi tongjakmabo khoroksa kok sawi maya tei khoroksa himwi maya. Obwswk talikha hamyani kothoma o ha sakao tei kwrwina. Aswk simiya nok chila phila jephuru phano nobar watwi phaiwi kobonrwi kochok rwi kwlangwi thangwi mano. Telemura bwkhaksini Mungia kami block o khopjak Atharomura ADC village ni 43 Mile amchaini takhuk Sanjoy Reang ni nukhung. Nukhungo khoroksa phano sak kaham se kwrwi, haitwtwi phano maya haphangni bwkhaktwi bata. Nukhung da pusinai, sak da pusinai, haphangni thani chubachuni bagwi yak pheheljak takhuk Sanjoy Reang. Hukbar khaijaknai takhuk Sanjoy Reang agio Atharomura bolong bisingo tongwi tongmani, kaham langma tongnani bagwi Assam Agartala lahar kotor ganani 43 Mile amchaio phai tongphaikha. Thangnai yaksi haphangni jorao Pradhan Mantri Awas Yojana samung bwtangni bwkhaktwi khungsa nok manjakha, phiya abobo mung simi nok mankha, nok khe kaham khe tangwi se manjaliya. Kobono tongo bwsa kwbangni buma ok supungwi mai machaya, takhuk Sanjoy Reangni godisibo haino wngkha. Nok tangna rang manmani neta adongrokno kisa kisa ma tukma nok khungsa phano tangwi narwgwi manliya. Nukhungni biyal, hik, sa joto se sago kebengmung gwnang, kwrwini bere bagwi masa khe tamle hamsinai? Tin kiching michik chila phila chajak nok jephuru phano bai kwlai mano. Hai wngwi thangkha khe buphang tolao khorok bomna kwrwi tei mungsa lama kwrwi Sanjoy Reangni nukhung. Biman aswk bai thakya, mokol nukya twtwi thangnai tal kisa swkang sal 45 rega samung tangjakmani, tabuk jora rangni mung phai phano kwrwi. Phiya bini nukhungo BPL ration card no abo bai mairung paiwi tei bolongni mwkhwtwng thai kwthwng thumwi rwgwi phalwi hik sano mai bwtwi charwdrop khlaijao takhuk Sanjoy Reang. Tabukni BJP IPFT haphang Sabka Saath Sabka Vikas hwnwi sawi vote sankha, vote manwi kwplaibo wngkha. Haini bai tabukni haphangni thani bata tei nok khungsa sanjao Sanjoy Reang. Tabuk nukjaknai wngkha Tiprasa neta, montri, MLA rok o bigra nukhungo thangwi nainani jora karwi da mano maya. Tumung thangwi naina jora karwi maya hwnkhe le bigrasa Sanjoy Reang tongna nok kwrwi chana mai kwrwi khe hik sa twi thwijaja sinai hwnwi salai tongkha amchaini lukurok. Abo khe sai. Amung koi nukya. Ai bwrwi bo kok manya. Hingke ai bwsa bo himya. Hingke bobo kok samaya kho. Ani bwsa bobo masa tokha, tabuk kok samaya. Kok maya kho bo. Hingke 3 bosor wng tongkha. Tabuk kotha kok samaya kho. Hingke bobo boni bata satani kuno 2 bosor karwngma bobo kok samaya kho. Bata satani bagwi kuno ka wngo line kwrwi. Bata satani bagwi kuno line kwrwi. Ai bwrwi bo kuno nathok. Bata maya, chwng ochol, chwng bata maya bwle. Member chairman kuno bo chwngno bidai wngo kam khairiya. Kuno naikolya. Kuno naikolya. Nobo kiching miching. Nobo kiching miching. Member no first mane khe, rang tongo. Bono 1000 mane khe. Chairman no mari kha 1500. Neta no mari kha 2000. Matro 65,000 ami scheme এটা। 65,000। তো ঘরটা আপনি কমপ্লিট করতে পারছেন এখন অবধি? দেখো না, ঘর ঢুকে দেখো না, আমার ঘর ভাঙা। Doga jandala bagwi kada kha. Mo doga ni joto ang kada paya maya. Mane maya, mai phano bencha paya na. আপনি করেন কি? কি কাজ করেন আপনি? আমি তো এখন তো লাকড়ি কাটো ইয়ে খাইতেছে। তো রেগার কাজ পাননি? রেগা কাজ করলে আমি পাইতো না তো কথা। Kokborok bai sa, Kokborok bai, rega kam. রেগার কাজ করে তাহা তো পয়সা করে পাননি? Maya, rega kam khai maya. রেগার কাজ করছেন যে টাকা পাইছেননি? পাইছি। কতদিন করছেন? 48 din ni, ha, maya. 45 din, maya. Ekdom maya.